Хас биирдии сиигэ тапталынан бигэнэн тигиллибит бу бастыҥ айымньыларга дьахтар дьылҕата, олоҕо анаарыыта ааҕыллар курдук. Бу киһи эрэ кэрэхсиир, сылааһынан, сырдыгынан иилии кууһар кэрэлэри кытта эр киһи барахсан айан, таптайан, кыһан, чочуйан таһаарбыт оҥоһуктара ханыылаһа кэккэлээбиттэр. Оҕолорго холобур буолар, иитэр-такайар уус умсулҕаннаах дьон сүүсчэкэ эгэлгэ айымньыта бу быыстапканы ис хоһоонноото. Бу выставкабыт сонун, интэриэһинэй уонна дьон сатабылын көрдөрөр выставка буолла диэммит наһаа астынабыт. Сатабылга түөрт сылтан бэттэх аҕа саастаах эбээлэри уруһуйга уһуйаллар. Баччаҕа диэри киистэ диэни туппата, хартыынаны таһыттан эрэ харахтыыр дьон билигин бэйэлэрэ ураты тыыннаах, салгыннаах уруһуйдары айар далбар хотуттар бу дьарыктарыттан толору дуоһуйууну ылаллар. Бу оҕо эйгэтигэр сылдьан уруһуйдуурга үөрэнэр уруһуйдуур бу оҕо ааспыт тыттан баҕабытын билигин кэлэн толоро сылдьарбытыттан сүрдээҕин үөрэбит. Хас биирдии уруһуйбут дуур күммүтүн нэдиэлэ күнүгэр биирдэ кэлэрбитин кэтэһэбит аҕай. Бүгүн кинилэртэн биирдэстэрэ Татьяна Иванова дьоро сааһыгар дьүөрэлээн оҥоһуктарын ииһин сэргэ бу куруһуокка айыллыбыт хартыыналарын сэҥээриигэ таһаарда. Куолаах күөл диэн витраж. Онтон ол анараа арыйда интириэһиргиир дьон туга кутурукка уруһуйдаабытым. Иннэ үс туох. Кыһын, сайын уонна күһүн диэн көтөрдөр ойуулара. Бу курдук оҕо аймаҕа эрэ кытта буолбакка, араас саастаах дьону түмэр, алтыһыннарар, сайыннарар сатабыл киин киэҥ өрүттээх үлэни ыытар. Жанна Бурмистрова, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.